Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju chyeju Madu, Yesu Hkristu a mying ningsang gaw htani htana prat dingnawng a nga u ga law, ngu nna, hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau mayu nngai law. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu Wunpawng sha ji nban yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai mauhpa chyeju ningnan hte tut nawng e hkam la lu mu ga, ngu na kyu hpyi myit dum ai law. Ya dai ni, ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, ngai hte rau kalang mi bai asak hkrung lam hta gaw gap la lu na matu, lata ta Chyum daw gaw, Hagi laika daw kaba 1, daw kaji 5 hte 6 hpe hti nna anhte rau sha jawm myit yu ga. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang lam sumru yu mu. Nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha shu la lu myit dai. Sha timung, n hkru kat myit dai. Lu timung, hkru lu na n rai. Bu hpun timung, lum ai n rai. Shabrai sha ai wa gaw, tinang a shabrai hpe waw ai tingsan hta bang da nu ai. Bai nna, 127 lang na shakawn kungdawn kaji 2 hpe mung hti mayu ai. Jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten lai hkra n sim n sa re ai hte, hkyi ba let shat sha timung, kaman lila rai nga ai. Shi gaw dai lam ni, shi a tsawra ai ni hpe naw yup nga yang, a jaw nga mu ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, mungga hpe madat hkam la sai yawng hkra hpe, Chyoi pra ai Wenyi gaw shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ndai Hagi laika hpe yu ai shaloi, Dari hkawhkam wa ngu ai hkaw dung ai prat hta e Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta ngu, nawku Htingnu gaw gap na matu matsun da rai timung, shanhte Israela amyu masha ni gaw hpa baw nga a ta? N jin shi ai, n rau shi ai, bungli naw galaw sha ra ai, ya jin jang galaw na ga ai ngu na amyu myu nga nna, Karai Kasang hpe aten galu rai na dai hku tawn da hpe mu lu ai. Shaloi Karai Kasang wa gaw kaning nga a ta ngu na 5, 6 kaw du ai shaloi, Hagi kaw Karai Kasang a mungga du ai lam gaw, zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa gaw ning nga ai, nanhte gaw tinang a lam hpe tinang atsawm sha myit yu mu. Nanhte Karai Kasang a chyeju ngu ai nanhte n nga yang gaw, nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha shu la lu na re. Nanhte sha timung hkru kat lu na n re ai, lu timung hkru na n re, bu hpun timung lum lu na n re ai, shabrai sha timung waw ai tingsan hta mahkawng da ai hte bung na re, ngu nna tsun ai. Rai yang gaw, ndai mungga hta anhte hpa baw sharin la mai a ta, ngu yang e, Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang shangun da magam bungli, Karai Kasang ga hpe shawng n galaw sha, tinang a myit ra ai, tinang a kan bau bungli, tinang a yaw shada ai lam chyu galaw mat wa ai majaw, Karai Kasang kaw na chyeju n hkam la lu ai, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang galaw shangun ai hpe shawng n galaw let, tinang a lam, tinang myit ra ai hku sha galaw mat wa ai ten hta, shanhte gaw hpa galaw timung awng dang ai lam n nga ai, ding re lam ni nga ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, anhte ya dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe myit mu myit hkut kamsham sai anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang kaw na chyeju hkam la lu na matu gaw, anhte Karai Kasang a mungga hta anhte nga ra ai. Karai Kasang a ga ndat hta, nambat langai, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe anhte tam let, dai dinghpring ai hta e, Karai Kasang a mungga hta e, anhte manoi manat let nambat langai asak hkrung ra ai, ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni Hkristan ni law law nga ai. Law law galaw timung, kachyi mi sha shu la lu ai. Dan na nkau mi gaw sha timung n hkru ai, nga na tsun ai. Moi kaji yang anhte hkring hkring tsun matut re, matsan sha re nga i, gade sha timung sha du sha nan nga, matsan sha re nga, lu su ai nkau mi a kashu kasha ni gaw sha ngu tim tawn da ai tim pyi n sha ai, dai zawn re byin ai. Rai yang gaw, anhte hte kau kashung ai zawn zawn, nanhte hpun timung n lum lu na re nga na, dai hku tsun da ai. Rai yang gaw, nanhte baw ai tingsan hta, nanhte shabrai sha ni rai timung da, baw ai tingsan hta mahkawng da de bung ai da. Baw ai tingsan ngu gaw gade bang tim le de lai, lai rai mat re hpe tsun mayu ai. Ya dai ni anhte kun dinghku law law hta sharin la hpa lam gaw hpa baw ni re ta? Kun dinghku hta e kanu kawa ni law law mungga hte gaw manoi manat ai hta, shani shana, shana atsam hte sha shakut shaja hkawm taw yang, tam hku lu ta tam nga, tam tim paw ai tingsan hta bang kau da. Le kashu kasha ni kun bai manu mana jai ayai kaw ya kun, re kun dang hkum sha ni law law ai majaw, na wa magang, hka kap wa magang, na wa magang rawt jat wa lam kaw n nga yawm wa magang, ding re gaw baw ai tingsan hta bang da ai, kundung hku, chyeju n nga taw ai kundung hku naw rai nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Nkau mi kashu kasha ni manu mana tam ya ai, manu mana tam ya tim kundung hku hta law ai lam ngu n nga, galoi mung law ai lam ngu n nga, ra ai chyu chyu, ra ai chyu chyu, gumhpraw lu magang, manghkang byin magang, machyi makaw byin magang, ning re gaw anhte chyeju n hpring taw nga re, ngu ai hpe anhte mu lu nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta e chyeju ngu ai anhte hta nga taw kun, n nga taw kun ngu na anhte myit yu na lam re. Dai majaw, ndai 127 lang na shakawn kungdawn gaw kaning nga ta nga yang, lahkawng gaw e kaning nga ta, jahpawt jau jau e rawt nna da, shana aten lai hkra, n shim n sa rai shakut tim, hkyi ba let tam sha tim kaman lila re. Dai Karai Kasang a mung tinang atsam hte tinang shakut let, shaja let galaw nga ai ni gaw, kaja wa jahpawt jau jau masha ni n rawt de ai ten hta rawt ai, manu mana shakut shaja ai, manu mana shani shana n yup n sha rai prat ting ting shakut timung, kaman lila rai nga ai da. Ya nkau mi nga nga ai, jahpawt shana rai na, shamawt nga yang mung, masha ni n rawt chye na, hkying 4 kaw nan rawt shana, majan du lup lup shana tup tup, shakut hte shakut, shakut hte shakut timung, n law sha ai kundung hku ni gaw, baw ai tingsan gun da ai, chyeju n lawm ai kundung hku naw rai nga ai, chyeju n lawm ai asak hkrung lam naw rai nga ai, ngu hpe anhte sumru yu na lam rai nga ai. Rai yang gaw, ndai B daw de kaning nga ta? Shi gaw dai lam ni hpe shi tsawra ai ni hpe naw yup nga yang a jaw nga ai. Amen. Anhte asak hkrung lam hta e, dai Madu a ga hpe madat let anhte asak hkrung ai rai yang gaw, anhte naw yup nga yang Karai Kasang gaw a jaw nga ai. Chyeju lawm ai kundung hku, chyeju lawm ai asak hkrung lam, na asak hkrung lam, nye asak hkrung lam hta rai yang gaw, naw yup nga tim pyi naw gaw, tsun yu gaw, npu nba sha kachyi mi galaw tim law law lu sha ai hpe tsun ai. Ning rai na, lu sha ai ni nanhte tai na re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga shi hpe nambat langai tawn let, anhte asak hkrung lam hta e gaw gap ai rai yang gaw, anhte asak hkrung lam hta e chyeju hpring wa kachyi mi galaw let law law lu na re, ngu hpe tsun yu ai. Dai majaw, chyeju ngu ai gaw kachyi mi galaw na chyi mi lu ai hpe tsun ai n re. Law law galaw na law law lu ai hpe tsun ai n re. Kachyi mi galaw na kachyi mi lu ai, law law galaw na law law lu ai hpe gaw shabrai nga ma ai. Nang galaw hte maren dai shabrai lu ai nga ma ai. Law law galaw na kachyi mi sha lu ai mung chyeju n nga ai. Chyeju ngu ai gaw kachyi mi galaw timung, law law lu la hpe chyeju ngu ai re. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e law law galaw du timung, kachyi mi sha lu ai asak hkrung lam kundung hku byin taw nga a kun? Anhte myit yu na lam re. Law law galaw na she law law lu taw nga a kun? Kachyi mi galaw na kachyi mi sha lu taw nga a kun? Ai shing n rai baw ai tingsan hta bang taw nga ai zawn, gade tam timung, law jat wa ai lam gaw n nga, manghkang law magang, hka kap magang, kundung hku hta gau yak magang rai kundung hku naw byin nga a kun? Baw ai tingsan hta bang da ai sutgan zawn anhte hta byin nga a kun? Shingdu kaw gumhpraw ni hpe shama ya taw ai wa, gumhpraw lagut, shingdu kaw na lagu la taw ai wa, langai ngai nga taw ai zawn zawn rai nna, gade bang timung, n hpring hkraw nna manghkang sha law, anhte asak hkrung lam hta baw ai tingsan kaw anhte bang taw nga a kun? Shingdu kaw anhte asak hkrung lam hta kaba asak kaba wa sha rai nna, gade tam timung, mi na nan nan sha kundung hku hta rawt jat ai lam mung n nga ai kundung hku byin nga a kun? Ning re kundung hku mi naw byin nga yang, tinang asak hkrung lam hta dai zawn naw byin nga yang, aw, ngai Karai Kasang mungga hta ngai gade ram Karai Kasang hpe tsawra sani? Ngai Karai Kasang sasana hpe gade ram tsawra sani? Ngai Madu hpe kaja wa lu sani? Shi a dinghpring ai hte shi a mungdan ai lam hpe ngai shawng tam wa sai rai sani? Karai Kasang a shawng ga hpe shawng madat nna, anhte asak hkrung lam hta e baw ai tingsan kaw bang kau ni n re sha, kachyi mi tam na kachyi mi lu ai n re sha, law law tam na law law lu ai kaw n lawm u ga, law law tam na kachyi mi sha lu ai kaw n lawm u ga, jahpawt shana n yup n sha rai na shakut shaja tim, kachyi mi sha lu ai wa kaw mung nang n lawm u ga, kachyi mi galaw na law law hpe hkam la lu ai, shaman chyeju hte hkam la lu ai asak hkrung lam hpe gaw gap la lu u ga, ngu nna, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte ndai ram mi hte n-gun jaw sakse hkam nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte tunung e hkam la lu u ga law.